U-Aubrey Muthobi ominyaka engama-68 uthi uphile ubomi bakhe bonke kwindlu yodaka. Ubomi bakhe bonke ubuchithe exhalabile ngenxa yokhuseleko lwakhe nolosapho lwakhe. Uziva edanile ngurhulumente. Udala bethenjiswa ngezindlu ze-RDP kodwa nangoku abakazifumani kwaye le ndlu yodaka ingabawela nanini na. Ezinye izindlu zodaka azikwazi ukumelana namaxesha emvula. Umzekelo le indlu iye yawa ngexesha kusina ekuqaleni konyaka. Uthi indlu yakhe iyadilika ngethuba lezikhukhula zemvula. Uthi uzamile ukufuna ukunceda kuceba kodwa nangoku akancedakali. Isebe lobambiswano nolawulo laseMntla Koloni linike impendulo emfutshane nengazibopheleliyo. Lisithi lizimisele ukwakha izindlu lilungiselela abo bahlala kwizindlu zodaka kodwa alibekanga xesha, nto leyo ithetha ukuba abahlali baseLirhobate baza kulinda unaphakade.